and cough. Kalau setiap batuk muncul benjolan di perut, jangan langsung dikira itu cuma lemak ya. Halo, saya Dr. Robert. Pernah lihat benjolan yang muncul sewaktu batuk, berdiri, atau mengejan dan hilang pada saat tiduran? Itu bisa jadi hernia. Ibarat dinding rumah ada bagian retak. Isi di dalamnya bisa keluar lewat celah yang lemah. Saat tekanan di dalam perut naik, misalnya saat batuk, mengejan, atau angkat berat, maka benjolannya bisa lebih kelihatan. Kalau benjolannya bisa masuk lagi, biasanya belum darurat. Tapi kalau tiba-tiba keras, nyeri hebat, tidak bisa didorong masuk, ditambah mual atau muntah, jangan ditunda ya. Segera pergi ke IGD. Perlu diingat, umumnya hernia tidak bisa sembuh hanya dengan dipijat atau minum obat. Penanganannya tergantung jenis dan ukurannya. Memang pada banyak kasus perlu dioperasi. Kalau kamu atau keluarga kamu pernah punya benjolan saat batuk, tulis di kolom komentar ya. Ingat, follow, save, dan share ke keluarga kamu yang sering bilang, cuman benjolan biasa.